Ас хьан кхетам бала бо хьуна. Хьан кхетам нийса хилар дала до ас хьоьга. Кхана масалла боху ас хьоьга. ТӀерош шаьш отдельно къам ду. Бенош шаьш отдельно къам ду. ЧӀебаллош шаьш отдельно къам ду. Шуьйтарчара шаьш отдельно къам ду. Вай цхьаъ къам ду, но вай отдельно къам ду аьлча, хьуна нийса хетий, я хаза хетий хьуна? Барт беш хӀума дуй и? Сан шуьга хаттар ду оха чохь болчаьрга. Цара ма ца олу, джайрхой отдельно бу тхан, гӀалгӀа отдельно бу, цхьорой отдельно бу, фаьппи отдельно бу тхан, йиъ шахьар отдельно ю ма ца олу цара. Тхо цхьаъ ду, гӀалгӀа ду олу цара. А вайнах олучу хенахь, нохчий, аьккхий, мелхий, вайнах, орстхой, вайнах ду, хӀунда олу цара? Дац. Вайнахи термин когда ввели, ввели для трёх обществ. Чеченцы, ингуши, бацбийцы. Орстхой, тӀерой, аьккхий, чӀебарлой, ша берша уьш нохчий бу. На протяжении тысячи лет шайна бакъболуш. И мне неприятно, я знаю, куда эти корни идут. Я знаю, для чего это делается. Чтобы завтра при первом же возможности юккъе питана тесна, хьо нохчашна юккъе цӀий Ӏанийта. Хьо теркйистера вуй, хьо ламрой вуй, хьо охьар вуй, хьо хьалар вуй, хьо малхбалехьар ву, хьо малхбузехьар ву. Хьо Грузи Ӏаш валахь, хьо гуьржи ву, хьо Аухе Ӏаш валахь, хьо суьйри ву. И хӀума до цара тӀаккха. ТӀаккха цӀий Ӏена, вайн юккъера барт буху. ТӀаккха любой мижгичун, туркочун, любойчун хьа а еана, вай ата, вай къам долчуьра дӀадаьккха, хӀокхул хӀума дац. Вай ца кхетар хьан корта бац шу.